Hornbill Interview entute zousia'n a vek un chibai. Tuni a a thumveina dia interview di leh Pu Khuma Hauzel Lamka te Pu Khuma ahi a. Candidate teng laka mel hoih pen ahi a. Educated leh muanhuai mahmah, education lam ah leh muanhuai mahmah ahi. Tuni Lamka khopi tungtang leh a hon chin chiah a bawl dan tungtang houpih di ka hi a. Pa Khum, masa in Zogam.com leh i chin dan ding kha na strategy na muh dan, na evaluation bang a? Tu dinmun a ka dinmun maw. Ching thei di dan a hon koih kha tampi tak om ta ve chu. Bangziak ahia chih leh, Zogam.com poll. Huai tu tan a hiai Lamka poll i neih theihte laka chu accurate pen bangin ka thei a. Bangziak a vote khat kia kikhe thei chu. Huai a vote khete min bang leh kimu vek thei chu. Okay. Huaiziak a kha, huai a kha, ahihleh, huai lak kha kuate chi new generation, bang a, a tuailai deuh, thil a ngaihtuah siam thei deuh ten kha. Huaite vote khiak in chin, huai kha kei kha. First kei chu. A second na a, half ka mu zah leh mu zou lou. Huai na kha, kei kha mipite hon deih ahi, mipite kha a ching di sa hon koih ta uh ahi chih kha. Huai kipat a leh kithei thei a, huai ban ah ZMA te khong maw, ZYA, ZSF, huaite khong ban leh, khatvei lam a kha, hon kimu khawmpih sak uh. Candidate tengteng laka, kei lim hon lakpih un chin, amau mahmah hon bou uh chu. Ching di pa mah, hon chi un chin maw. Huai heutute reflection a kipat uh chu. Ken a ching di ka kikoihna kha. Kei kimuh dan kei lou. Mipi feedback, tuailaite feedback a kipat. Ka supporter te feedback a kipat maw. Tu zingkal mahmah leh ka supporter khat in a, Pa Khum, miten ka houpih gual a Lamka khopi a maw. Ka re mai, nang kha a ching di hita na hi maw. Huchia, i chin leh na chi lailai. I ching di kita hi. Chu, chu. Huchia NLYC te bang maw. NLYC te bang leh tua kha. A ching di pa a dia kha. Tua concert kinei dia kei chu 25 chia kha. Okay. Amau mah bang bang leh. A free kon zang sak diu, a ching di pa. Oh. Hileh, tu lam leh khong ka zak dan nang kha na nak dian mahmah hileh. Na pa nangawn leh candidate dang deih chih dan ahi a, hiai kha midangten demna na nei ua himahleh. Na innsung kha democratic mahmah ahi a. Veng dangte lah, a nu leh pate gen lou, village authority in hiai pa lou, kan campaign theilou di chih khong a om a, bang na ngaihdan hiai tungtang? Hiai tungtang a kha, a dik mai, ka pa'n kha, LM lam support ahi chu maw. Hilele, Bible in a bang a gen. Ahihkeileh, na pa Abraham, no, na pa innkuan nusia in chi mai chu. Maw, huai ban ah Noah, Noah innkuan bang leh mi nuihsan uh. Hilele, huai ban ah Joseph i chihte khong. Hilele amau kha bang a, Pathian in a a kawhmuh, a theihsak lampi dik kha zui ngam uh ahi chu. Maw, zui ngam uh. Huai bang a i om di chu. Huaiziak a kei kha, ka pa kha physically a ken taisan di zenzen lou. Hileh kou kha kituak taka om thou kei chu innkuan khat a maw. Hilele, khasiatna di om tuan lou. Democracy spirit ahi chu maw. Democracy spirit in chin. Huaiziak a tuna leh kou innkuan kei lou. Lamka innkuan tampi tak kha. A vote uh tuam chih chu, a tapa vote tuam, a tanu vote tuam maw, a pa deihdan tuam, a nu deihdan tuam. Huai kha democratic spirit ahi chu. Na gen dan candidate na hih ziak a pa nun vote teitei di chih leh om tuan lou. Om tuan lou ahi chu. Huaiziak kha secret ballot ahi chu. Secret ballot huai ban ah. Tua veng sung khenkhat, veng khenkhat, huaichia pawlpi pen khat, nam khenkhat in a kha. Bang a gen uh. Hiai pa'n a vote kei leh hon ki etsan ding ahi chih khong kha. Election of code of conduct lou leh kituak lou ahi chu. Huaite kha i hih lou di. Ken chu huai kha evidence ngeingei leh kha. DC office ah hon report di ka hi. Huaiziak a na pilvang di uh kuakua leh maw. Huaiziak a huaite kha hih di lou di. Kei bang chu. Huai dan a hi om a leh chu. Evidence ka nei ngei leh chu report di. Huaiziak a na pilvang mahmah di uh kuapeuhmah. Huaiziak a mipi right, mimal right kuaman kisusak lou di. Kua, nam sung a leh i deih pen i vote di mai. Maw. Kuamah ki force theilou. Huai. China gam khong na vak ta, hiai lim lak leh, hiai lim lakna tan leh om kei a, si chi mai chu. Footpath leh omlou, maw, lamkai plan, town planning ho, out as this. Chalo, chalo, supporter, vek hi mai supporter. Supporter tam pen mah. A nuam maw, zai, zai. Nuam e, nuam e. Hiai Lamka kha town planning khong bang a na ngaihdan? Hiai en de traffic i chi te lai voi kum khat kum nih chu bang chi di. Ong ching kha leh chin bang lou di. Tua kha, la kha municipality dan a kipuak nailou maw. Huai pen kha kipuak di dan hon ngaihtuah di ka hi chu. Huai chiang a city plan hon bawl di Lamka maw. Huai pen kha long term policy hong hi di. Huai pen kha term khat sung in a bei, i hi zou man diam, hi zou man lou man thei. Hilele four way om theihna dia kha plan hoihtak hon bawl ding a. Hiai traffic te kha, ran chiang a chu huai a plan a, hiai chia jam lou dia kha plan hon bawl di hi short term solution leng ngaihtuah di ka hi chu. Immediate solution. Bangchibang a hiaite, traffic te, hiai sang a hoih zaw pai thei dia, traffic rules and regulation i chihte khong. Tua khenkhat te bang ngaihtuah. Gari lian i phut khak leh. A gari lian, a gari lian pan liau chi mawk. Ahihkeileh huai na a gari lian lian liau chi chi khong huai kha dan leh dun omlou. Haihuai lua chu haihuai, haivai lua maw. Huai dan te khong khong om nawnlou di. A traffic rules and regulation tungtawn a kha a moh papa kha ken kha mohsakna pe di, huai pan a liau di. Huai khong hon kai vek di. Traffic leh hiai sang hong hoih zaw di. Hiai nala te khong footpath leh walkna di om phial kei a maw. Town planning kha bangchi bawl di? Town planning kha tua i gen bang a, short term a sep phial theih pah di om chin, long term a hih theih di om chin, tena ka gen city plan hoihtak hong nei di. Huai pen kha long term kum 10, 20 sung khong maw. Huai sep phial theih di chauh te chu huaite kha. Hileh a short term a chu, hiai nala te kha tua bang a, vua hong zuk ek chiang khong a kha hong le di chu. Huaiziak a short term plan chu bang ahia chih leh, hiai nala te kha hong sulian di ka chu. Hong sulian ding a koi lak a tui a chin kigen a te kha. Huai te kha, a nala neu lua te kha hong bawl hoih di, hong bawl lian di ka hi chu. Huai chiang a, huai a Bungmual a kipat a khopi maw. A tung a kipat a, hiai a Tedim Road, New Lamka hi na Rengkai lam maw. Huai tengteng nala te kha renovation, extension hon bawl di. Hoihtak a, vua a zuk ek chiang a leh, tui a let louhna dia maw. Lamka khopi chi cosmopolitan chi mai dia maw. Nam dangdang kihelna hi a. Nam dangte'n nang, a Paite speaking deuh na hi chiang a, nam dangte'n kha acceptance a nei thou hia? Lamka te Pa Khum hon chi tok mai uh hia nang kha? Lamka te Pa Khum kei chu. Kua, kei kha, kei leh kei Pa Khum ka kichi nailou chin. Hiai Lamka mite'n tuailaite'n a kha amau i tu thei uh chu. I thugen dan a kipat, i omdan, i gamtat dan a kipat a kha candidate tengteng lak a kuamah pa chia sap omlou. Kei kia Lamka te Pa Khum hon itna uh chu. Amau i tu ka hi chi thei ziak ua kha Lamka te Pa Khum hon chi tou. Huai chia Zomi lam a makaite'n leh, oh, Lamka te Pa Khum kei nei nawn kei. Tu chu Zomi te Pa Khum ahi. Zomi te Pa Khum nei tai hon chu. Huai na, Paite kia hilou a. Lamka tuailai tengteng te maw. Ahihkeileh Lamka mi tengteng, nam tengte Pa Khum kei chu kei kha. Zomi te Pa Khum, Zosuan te Pa Khum. Huai, a ziak chu kei hon pi sawm dan kha nam khat bek hilou chu. Ken chu nam tengteng bawlpa Pathian ahi chi thei ding a, gam tengteng bawlpa Pathian ahi chi thei a, huaiziak a Pathian deihna bang a kha i kipi di, nam tengteng zahtak di maw, pau leh ham tengteng zahtak di maw. Huai kha namte kha, hiai i khopi sung a namte kha a khantouhna di hon ngaihtuah di ka hi chu. A pau leh ham te uh a tan di bangbang uh kei nuai chu tan vek ding uh. A ziak chu ken chu zahtak ka hi chu. Huaiziak a Pathian deihna bang a i kipi leh kha, communalism i chihte khong kha problem hong hilou di chu. Communalism bang a i chi maw. Communalism i chih chiang kha ei nam kia ki-it di chu. Ei nam ki-it i chih a dangte simmohna ahi chu. Huai kha communalism. Hileh nam itna i chih kha ei nam chiat it di. Nam dang simmohna tel lou a kizahtuahna. Huai dan a kha ken a kha hon pi di. Na interview na khong ka et chiang na, sum hong ngen nawn kei, sum neilou ka hi, na chi ngam top mai a, huai kha khanglaite lungsim a neh mahmah mai a maw. Midangte kha sum hawm a hawm, nang kia hong pai chia bangchi report ua? Sum hawm a kiching lou di chih kha na saw top mah maw. Hilou, hilou, hilou. Sum hatna chin kha ulou kei chu. Huai chu ECI, Election of Code of Conduct in le, sum a vote zon chi hi mi, sum a vote lei chi kha phal lou ei chu. Huaiziak a ken chu Code of Conduct toh kituak a kha, ken chu vote hong zong kei chu. Sum in kha i gol tan kia i zon zaw. Ken chu gol in zong mite lungtang e bak ka zaw. Khat vei huaite le an ma, an voters te ngen hia maw, huai bak khat vei maw. Huaiziak a ken chu mite lungtang zong a, mite lungtang ka zaw ziak a, mipite'n kha, kei a dia vote hon zon pi uh chu. Te siam e. Tua kei a dia vote zongte kha kua kei sin te lou. Mipite chu. Tua kha sum va la te'n kha report hon pe charchar mai hia nang kia. Sum va la te'n e. Midang kia sum ana piak te uh kha, Pa Khum sum ka va la na, nang hon vote thou di ka hiam chi thou hia. Huai sia chu le. Evidence taktak om kei a maw. Hi le, tua Lamka mipi tamzaw in kha, a gen chu. Hiai pa kia sum ka la dia, huai pa kia ka la dia. Hi le a tawpna, Pa Khum a diktatna mah ka vote di. Chu ai chu. Election masa kha, sum versus sum ai chu. Huaiziak a option dang om lou, a sum hau vote di mai. Hi le tua kha chu, diktatna versus sum. A sum la du, a vote chu, diktatna mah. Diktatna deih zaw kha Lamka kipum dim. Huaiziak a sum hatna vote zongte kha kilau lou. Kal nawn Monday chia kha vote, kal nawn Monday chia kha vote kikhe di ei ta maw. Nang kha a khatna ding kikoih lei, nang nuaite toh bang margin bangzah khong kikhe thei ding na na lai sa. Tua kha huai kha gen haksa mahmah maw. Hi le le kei muh dan a, chu chu study kibawl lou, in teng a va kilut lou chiang a. A huai a margin pen chu, ken chu ka gen thei kei. Maw. Hi le le, kei ngaihtuah dan in a, tua Lamka tuailaite teng kha. Tuna lampi a pai le. Hia kimu le, koi la khu hia tuailai group khat ana om leu. Pa Khum, lim kina ni, hon chu chu. Ai le, kei na kha, post sek kei chu social media maw, lim lak te. Khenkhat te'n a, nang lim na va kilakpih sek a, hon chu. Kei ki va lim va kilakpih hilou ai chu. Amau mahmah in a, Pa Khum, I'm your supporter. Pai, lim kila ni, nang hon vote di kei, a chi ziak ua kha. Ken huai tungtawn a kha. Lim kila chu. Nano. Hiaite khong bang le supporter. Hilou maw? Mah bang le. Hiai khong bang le no. Ho. Symbol te kha hilou. He. Amau hon theisa ve ka supporter ve. Pa Khum a symbol bang a. Torch light. Oh, salvak di. Lamka salvak di. La Pa Khum. A vak vote di. Salvak di mai chu nakpi khat di. Mek a vak theilou te vote lou di. Mek a vak thei vote di. Salvak di mai chu khat di. Nakpi na. Salvak di mai, Lamka salvak di. Torch light a maw. Hiai non chin cha chu net kualte toh concert na chorus, hallelujah chorus sa thupi zaw deuh i sa sak diam ei kei leh, saptuam choir te i sam diam ei kei leh nang mahmah conduct mai di. Hong chi ngeingei leng kha. Lamka khopi a Christian tengteng kha. Hallelujah chorus hong sa deuh chu. Maw, na thei siam na. Concert thupi tak hong om di. Huai hallelujah. Huai ban a. Metallica. Metallica. Nothing Else Matter. Maw. Maw kha ka favorite song ahi chu. Okay. Huai khong ban leng hong kisa mai thei. Nothing else matter, only Khuma should be elected. No, no. Nothing else matter means we don't care what they say. We don't care what they do. Only diktatna. Only change. For Lamka maw. Lamka vak sak di, Lamka ziau di. A dik a ziau di, a ziau. Okay. Tuni kha Amit Shah pai ni di ahi ziak leh traffic i chi dan a. Traffic hiai dan a tam ahi dia maw. Nang a la na poster leh tak man nailou i, a tak di omlou toh i hun sak phot mai dia leh interview. Na symbol tungtang bang a min lupna khong a tak na chi a bang. Ka symbol, ka symbol pen kha diktatna in a. Lamka te poimoh diktatna maw. Ai, huai pen kha symbol pen kha. Ei local context toh kituak mahmah chu. Tuailai ten kipahpih mahmah. A lupna gei khong a tak koi chu. Ei leh hiai BJP te flag khong. Lupna gei a tak uh diam. NPP te flag khong. Lupna gei a tak uh lou chu. A ziak chu huaite kha hiai polam a tak di maimai chu. Amau a politics kha polam politics kei a chu. Tuailai ten a lupna gei ua tak uh. Maw. Tak uh deuh. Diktatna. Huai, ken tuailai te vision piak kei huai. Thei siam a. Huai ban a tuailai te kha ken lampi dik a pi kei huai. Ai leh political history a, Lamka political history a, tuailai te lampi dik a pi om ngei uh hia. Kei chi lou. Huaiziak a tuailaite, Lamka te, nu leh pa te'n tuailaite uh lampi dik a pitu chu non vote uh lou hia. Hello maw? Kei politics kha lampi dik a kipina politics ahi chu. Mi khenkhat kha, Pa Khuma leh Zogam.com lou mun dang campaign ngai lou hia chih dan khong social media khong chun na lead mahmah mai a maw. Huai lou na panlak dan bang a chief agent chih khong leh office na hong hia. Ahihkeileh, ba, na position tak sum neilou na hih ziak kuaman belh tang sa lou hia, nang la gua gu hat maw. A sum chu a poimoh bang a Pathian hon pe zel ahi chu. I nei zel in chin maw. Hilele a poi, vote zonna dia sum zang lou ka hi chih thu hia maw. Huaichia concert khong leh ka nei ta a. Mun tampi, bang a, mun nih mun thum a maw. Huai ban a, tua kha, chief agent leh chu ka nei a. Hilele amah pen kha, hichia midang dan a chief agent a zat dan ua ken zang lou kei chu. Sum hawm di zenzen lou. Sum hawm di zenzen lou. Amah pen chu, a lou theilou chief agent bek nei ngai chia ka nei maimai in maw. Huai ban a ka chief campaigner kei kei chu. A ziak chu American president khong en ve. A ki candidate chiang ua. A president pa ua campaign chu. A chief agent te chu organizer maimai chu. Hilou maw? Hiai te khong chibai pheu nang supporter. Hiai te khong supporter di maw. Chibai. Ano, hiai supporter. Vote for Khuma Hauzel maw. Tu kiza dan na competitor te candidate dang ten kha a tangpi in bangzahzah bang zang ding na gingta na chu lakh 2 chi thei ta maw. Kei a chu lakh 2 khong chauh a ken mite lungtang ideology a mi zou kei chu. Amau lou chu sum hatna mi zou maw. Huai a zat, zah chauh figure kha omlou ahi chu. Omlou ziak a ken huai crore bangzah, a crore tunglam pekpek ahi chu, chih chu ka thei a maw. Hileh a bangzah chih kha, ken information neilou ing a. Hileh i theih deuh chu Lamka mipite'n a. Tua amau candidate te loi, tua i candidate te loi kha maw. Sum hatna lou in a, hong ding ngam diam. LM sum hatna lou in a ding ngam diam. HKL sum hatna lou in a ching ngam diam. Mangchingkhup sum hatna lou in a ching ngam diam. Kei ngaihtuahna chu, huai sum hatna lou a kha ding ngam lou ding huai. Ching leh ching ngam lou ding uh. Ahihleh huaite hong ching leh uh kha. Bang ahia chih leh, amau kha a chin nawn na deuh a sum hong khol khawm nawn deuh chu. Hong khol khawm nawn deuh chin huai pen koi a kipat a la di. A sensa teng uh toh hong recruit uh ngai di. Mipi fund a kipat mah hong hi nawn deuh chu. Ahihleh mi sum hong khol khawm deuh chin a tam peuhmah leh khol khawm tam peuhmah leh kha. Huai amau dia chin nawn na chi chance om ei chu. Crore 5 nei pa sang a, crore 10 nei pa dia chin na chance om. Huai a ziak chu, a sum hatna lou a ching ngam lou a ching amau loi. Huaiziak a mipi sum kha, nakpi tak a hong hek di, hilele kei hong ching leng chu. Kei hong ching leng chu. Bang a, a nek sak kha. Ka chin nawn na dia sum khol ngai lou dia chu. Kei bang chu, hong ching leng, na hong sem hoih lou ding a. A next election a chu campaign leng ngai nawn lou ding. Okay. Mipi vote Uncontest. 50, 60, 80% khong mu zou phial a kikoih. Kuamah leh ki contest ngam lou phial di dan ahi chu maw, na. Kuamah tua leh, hon lau ta uh chu. Hon lau ta uh chin bang chia chi leh. A ziak ahi chu, ano, bang a. Mi li mi nga kipat a kha feedback ka zak om ahi chu. Ka zak chu bang ahia chi leh. Tutung election kha a boruak ka zang a zang ahi chi chu. Maw. A sosang lou. Pawl tu dong thop di. Sosang lou maw. A sosang lou na ziak. Bang ziak a. Mi thum mi li in kha. I cha feedback kei kei om phial chu. Pa Khum nang ziak ahi chu chu. A ziak bang ziak a ken tuailaite zou. Huai chiang a. Candidate dang teng kha. Ka hat dan thei un. Huaiziak a thil hoihlou hong hi dek gei lou kha, ken hong counter gei di kei chu. Thei siam e. Ka che volunteer a. Ken volunteer poimoh leh 400 500, 1000 lam nei kei chu. Tuailaite ready a om. Kei a dia si ngam a om. Hileh ken huaite sam lou di. Oh. Hilele huai kha thei huai chu. Huaiziak a midangte tang ngam lou. Tu bang ina, ni nih ni thum om lai. He candidate dangte a dik lou, nang hi dek ngei ngei lou kha. Ken kha. Hong counter di kei chu. Hilele huai kha, according to the rules and regulation of the government maw. Kei ut volunteer hatna ziak hilou a. Thei siam e. Let's play by the rules, chih na. Let's play by the rules. I'm willing to counter them, anything. And huai chiang a na thei di chu. Ahihleh, tu ka kha nih kha thum sung a kha. Kua, mipi makai chu thil bawl hoih tu di maw. A dikte dik chi ngam, a dikloute diklou chi ngam kha. Kua om. Kei kia kei chu. Na, kei hia. Na, that's black is black, white is white. Black is black, white is white. A chi ngam, a pau ngam kua om. SSPP te na hih khel ua, ka thei, counter ngam kua om. PDC, what's that? ZRO, maw. ZC chi ni. I le en huaite, i va counter a pawlpi huat nailou in chin. A diklou a i theihte kha counter ngam mai chu. Let's get it right. Let's get it right. Because of love, maw. Te kha na innsung a kha, gul hong lut leh, a gul pen i thah sawm de chu. Huai kha, a inn i huat nailou. Maw, Paite sung a leh, a hoihloute, i counter te a Paite huat nailou. Hileh, a Paite sung a gul pen i deihlouh ziak ahi chu. Thei ziam hia, huai dan a kha ken side leh neilou. For example, LM hong ching leh, Zomi sung a side khat chauh ching di. A lang khat lungkim lou deuh. Hang khat leh hong ching leh kha, Zomi sung a leh side khat chauh lungkim di. A lang khat hong lungkim lou deuh. Amau kha side nei chiang a kha. Kei kha hong ching leh kha, neutral, Pathian deihdan bang hong ping ting chi. Zomi a dia, LM sang a, Hang Khan Lian sang a, Mang Chin Khup sang a kha, Zomi a dia kei hoih pen kei chu. Zomi nam hong dam di, Paite nam hong dam di, Zosuante nam hong dam di. Zo, kei kha plus point om. Huai kha, a plus point hau pen kei chu Zomi interest a, Paite interest, huai ban a, Zosuante interest a maw. Kei kha plus point hau pen. The perfect candidate sim lai chu maw. A ziak chu, zan a kha, Christian Goodwill Association ten kha hon kimuhpih uh chu. Huai Dorcas Hall a, candidate tengteng. Huai a kha, Christian ten i candidate di uh chu diktatna dinpih ngam mi. Maw, huai ban a election of code of conduct dungzui a vote zong mi, sum leh pai hatna hilou a maw. Huai ban a thil bangkim diktat tak a sai di Pathian lau a, Pathian deihna bang a maw. Ki candidate mi kha, kideih ahi chu huai chu. Ahihleh huai hun a ka muh chu, ken leh pastor te kiang a a zaw gen kei chu. Maw huai pastor te, makaite hong pai khawm chu, kei ka gen a. En aw he, election of code of conduct, Christian, Lamka Christian te i deihna bang tak uh, i na thumthumna bang tak uh, kei hong ding ka hi. Non vote kei ngai, lai ngeingei ua leh chu. Pathian mitmuh a leh siam tang lou ding na hi uh. Bang gen huai. Pathian mitmuh a leh siam tang lou ding na hi uh. Bang gen ua, bang gen ua leh bang. Bang gen di thei di ua. A dik mai chiang a. Hello. Voter tengteng cheers. Kei non vote ua leh chu dam mahmah leh ve dam te na. Huai dok kituak ve chu. Maw. Pa Khuma kha election a chin khak leh, election masing na muh chiang kha, hiai kha amah greeting sai chu. Hiai, hiai. Okay. Huai chia, a tawpna dia ka gen uh, tamlou hia ka gen, kon taklang dia. Candidate tengteng lak a, a zou, tuailaite zou pen ka hi a. Ahihleh senior politician ten. A mel hoih pen leh ka hi chu. A mel hoih pen leh ka hi a chi ve. Huai chia tuailaite a zou pen ka hi a. Senior politician te, sum leh hau te na. Politics ana siam khollou hi di dan hi ve. A ziak chu, amau zou zou lou, ken zou zou tuailaite, Lamka tuailaite. Huchi leh chu kei politician pen mai lou di. Siam pen mai lou di. Huai ban a lampi. Di ka pi tu huai ban a. Lamka te Pa Khum chia om zou pa khat om kia. Zomi te Pa Khum. Huai ban a, Israel, US, Burma na sana supporter ka wave in ban pa ban. Huai ban a, tua kha ken kha vak symbol dia kon zat leh. Ya, Saikot lam, Thanlon lam te na san in a leh, huai kei a, ka symbol bangbang, torch light khan deih tau, vak kon zan tau, huai ka influence an mahmah. Hong ching leh bangchi suk a hat dia, tu ya. Huai ban a, heutupa Hang Khan Lian mahmah leh ka min a gen a. Nang kha candidate tengteng lak a, ka thakhek tu dia hoih pen na hi hon chi chu. Huai chia. Huai chia Manipur Assembly a maw. Nang kha, na aw leh khauh, hang leh hang san chin a. Huai ziak a nang kha, huai dia hoih di ni chi chu Hang Khan Lian maw. Pa, huai maw, Pa Khum, all the best. Huai ban a maw. Ya, Zomi Nam Ni a. Kana ko le poimoh lua. A last interview huai chiang maw. Okay, okay. Zomi Nam Ni a kha. Huai kha, heutute ZSF, ZYA, ZMA ten kha, a gen uh bang a chia. Zomi Nam Ni a, thugenna hun hon pe uh chu, candidate tengte khat leh pe lou. A bang ziak a, kou Hang Khan Lian pe dek lou. A lak a sim hon sponsor un mai thei. LM, a dangte, hileh nang chu, huai hon lamen lou. Nang a platform kon piak ziak uh bang a chi leh. A ching di pa kon muh ziak uh hi chi chi. Amau a ching lou dite, platform piak ngai lou chi dan a chu. ZMA, ZYA, ZSF te. Kei mimal a, hon support tuam uh hi na, chi nai lou maw. Hileh ka chi nai na, a ching di dan a hon theihna ziak ua. Platform hon pia uh, Zomi Nam Ni a thu va gen kei chu. Huai ban a, tampi takte kha, Kei hong chi ngeingei leh kha, kikhekna taktak hong tung ding ahi chi thei chiang un chin. Huai banah mipite kahna aw. Tuni'n a mipite kha tua i politics kha, politics i chih kha bang a. Tuni'n a ei lou in kimawlna dia sang ei chu. Kimawlna dia sum leh pai na kimawlna dia. Politics Pathian a kipat ei voi, Pathian hon piak ei voi. Huai kimawlna dia i zat kha. Hamsiatna ei chu, hamsiatna. Lau lau huai chu. Hilele tuni'n a kei chu Pathian deihna bang, Pathian mumnu a dik a, a tang a kha hong pi di. Diktatna i chih bang a chih, lamsanna, vualzawlna, hausakna, i gam in a ma ding a maw. Huai ka muh chet luat ziak a huai hong dinpih ing a. Nekgukna i chih kha hamsiatna leh bang a zawnna ahi chih kha i theih ngai a, huai banah, den a ka gen bang in a election boruak khek tu, huaiziak candidate dangte bang leh hon lau mahmah uh. Zan lam a Lamka court bang a kha. Thu tomchik zau chu ka gen. Huai bang a khonung a fit dong kik kei chu ka lawmte'n a dong kik uh. Huai kha set up ahi, huai banah Pa Khuma kha hun pe tam kei un, chi'n a gen uh chu. Hon lau chihna ei chu. Hon lau pen uh kita. Huai banah kei hon campaign tute, pi tute kua cham, Lamka mipite chu. Lamka mipite. Maw, huaiziak a mi hoih, angelte hon campaign pui ka chi mai a. Huaiziak a tua kha, Pa Khum, interview leh short thou ta, vote zong pai ta leh bai. Interview leh hun pamai lou hia. A tawpna ding a maw. Hiai kha a gen lou theilou khat om a maw. Ve. Huai chiang a, tua kei politics pen kha. Khang sawnsawnte a daih ding politics foundation maw. Hon bawl sawm kei chu. Diktatna kilamtawn maw. Diktatna kilamtawn. Kilamtou khang sawnsawnte politics, daih ding politics kha. Huai kha khang sawnsawn daih ding, diktatna kilamtou, politics kha, ken kha, hong sai kei chu. Israel tate en ua, nam tawmchik ahi ua maw. Hilou maw? Gam neuchik ahihleh, kuaman zou zou lou. Amau kibase na uh chih leh, diktatna. It is written a kibase uh chu. Ken leh huai kha, it is written a kha, hong base ding a, khang sawnsawnte eton tam di. Politics kei kha, bang a legacy khat nei ut kei chu. Huai bang a i chih leh, tuailaite eton, khang sawnsawnte eton di politician hong hi di, huai banah Lamka leh model town a hong bawl di kei chu. Lamka kei hong chi ngeingei kha, Lamka kha i kimi vel a, namte tengteng state tuamtuam notice kei lou, India pumpi hong zel suak di chu. Na thei deuh huai kha. Huai hong hi ngei di, a tawpna ding in a maw. A tawpna ding in a. Tua kha, kei a kha, a meikuang, diktatna meikuang kha, hat lou mahmah ta. Te khin a meikuang i toh chiang bang chi a chih leh, hong hat hong kuang hoih ta chu. Hong kuang hoih mahmah ta chiang kha kuaman dal thei nawnlou. Tua kha kei a kha kuang kha dal thei nawnlou. Lamka teng peh suak ta, huai banah Gelzang, Lamzang, huai Mata lam tengteng leh. Mata hausapa bang leh hon support ta chu tuak ta. Lamzang a ZYA, bang a, secretary pa bang leh kei a hong hi ta maw. Huai a peh suak ta. Huai a kei na, diktatna meikuang a, Lamka khek di, Lamka zial di, a hoih a zial di, Lamka tanvak di, Zogam tanvak di. Huai kha, mipite'n, na hon vote na ngei ngei ding huai. Na hon vote kei leh kisik ding na hi. Huaiziakin a, diktatna hong dinpih, i gam i nam in a, mipite kahna aw hong dinpih, mipite a dia suahtakna, damna, hatna. Maw, vakna. Huai pen kha, Lamka hong tung ding ahi. Non vote teitei ding huai. Lamkate Pa Khum a chin ngai. Zomite Pa Khum a chin ngai. Lamkate Pa Khum a chin teitei ngai. Pa Khum a chin chiang a, Hallelujah chorus, Lamka in nasataka kisa di a, na kizil chiat un Pa Khum a i ching ding a. Mansa a tun, amah zong poster tar i tam nalai chiang, tam in interview pen hun sak phot vain. Thawhtan ni chia vote khiat hun a polling station a. Amah ding khu a symbol bang hia chih torch light. Torch light, number 7. Number 7. Oh. Torch light, number 7. Pathian number. Okay. Huai kha na vote. I ching dia, Lamka i khek dia, traffic chin jam nawn kei di. Tuna hon bilen tengteng. Na vek un, na tuak kipahthu kon gen a. Pa Khum na deihdan comment hon gen sauhsauh un. A chin chia, hon na sep di dante khong leng gen un. Pa Khum om ziakin vak a Lamka hong tang nawn di. Ahihleh Pa Khum, candidate dangte kha contractor khong, crorepati khong ahihkeileh ex minister chih, tate khong ahi ua, nang bang sum zang, budget bangzah na zang ta leh? Ken maw. Tuna lakh 2 val khong, lakh 3 leh ching nailou di ve. Lakh 2 maw. Huai kha clean money. Clean money, ken ka sep suah, ka khua ua ka sep suah maw. Kei, sepgimna, ka khuak, ka siamna, ka pilna zang a ka sep suah. Clean money, clean hand. Tutung a kong subscribe. Huai in kha mi disappoint sak thou hia nang, hiai lakh 2 kha na muh khiatna ding a, nangmah dawr bangzah na bawl? Tuna Lamka dawr li ka nei a maw. Nang kha businessman leh hi maw? Businessman leh hi nga maw. Huai ziak a kha, hiai Lamka khopi sung kha. Tua vaite hon khoih tengteng vante kha. Supply, thil te kina na, yes, bang a grocery lam maw. Niteng daily necessity te, antang, alu, huai tengteng kha hong khoih vek kei chu. Okay. Huai ziak a business paidan thei kei chu. Nang leh khovel international travelling missionary khong na hihna, Guangzhou a chi uh maw, China khopi thupi mahmah, Beijing Olympic khong, Olympic omna khong maw. Na paina Chinese entrepreneurship bang a chi a? Chinese te kha very hard working maw. Huai ka omna kha factory of the world ahi chu. Okay. Guangzhou khopi maw. Huai ziak a kei MLA bang hong ching leng kha. Ken chu, bang a ka promise thei kei. Hilele ka tup leh ka ngim lak a khat kha. Huai a kipat a, ei lak a local a zat theih di machine tuamtuam maw. Factory a di dan a, ya, production theihna di. Huaite tuailaite kam tampi piak theihna di kha. Huaite kha hong mai khiak sawm, hong lai khiak sawm kei chu. Ken huai China khua factory tuamtuamte a mun, a machine, a lakna di bangkim thei vek kei chu. Company tuamtuamte toh hong kideal tuah ding a maw. Huai ziak a tuni a hiai Lamka in taksap mahmah. Hiai Lamka kipat a khopi a tuailai tampi takte kam zong a va kuan uh chu. Hilele huai tampi takte kha, huai mun a a sep sawng a hiai Lamka kha industrial hub chi mai ni. Huai khong bawl khiak a huai sa economic zone maw. Dan deuh a production zone tuamtuamte kha. Hiai a koi lak hiam area khat. Huaite khong ka lungsim a om in chin maw. Huai kia hilou a Lamka mite kha i ngaihdan uh kha lai simsim dingin BA MA hi chia kha i pate kam lei sak ek ding. Huai kha office kai khollou kha loh lang la ding, zuak dawn lum chih khong i tam mahmah mai a maw. Hiai dinna mun leh Tedim Road ahi a, a sak a khang i et leh dawr lian khempeuh kha vaite khong, namdangte khong hi, ei mite la sep di neilou, Bangalore lam khong kitaitai. Nang leh dawr thum leh li na bawl a maw. Nang leh hong kai leh chin kam na piak thei kha mi 30,000, mi 40,000 lak a government kam na piak thei kha 10 leh hong phalou maithei chu. Hiai entrepreneurship lam pang bang a na ngaihdan? Ei mite leh i dawrte uh ei mi mah luahsak ding na chi ut hia? Kawl leh vaite sum nei zawzaw i piak mai di uh hia, Lamka sum tengteng Bihar lam khong tung gige mai a. Bang hiai na ngaihdan? Huai kha poi mahmah. A ziak chu government kam i chihte khong kha. Ken chu ka chi a, last generation ten maw. Huai dan a kha government kam, huai kia chu a lungsim a a ngaihtuah phak ban uh. Hileh tua new generation te maw, next level leadership chi mai ni. Ei chu kei kong paipih kha. Eite'n a i focus di chu entrepreneurship maw, startup tuamtuam, business tuamtuam te kha. Huaite kha i lungsim, i siamna, i pilnate, tua kha degree sangpipi nei ki om ta, skillful tampi ki om ei chu. Huaite a dia kha opportunity hon bawlsak ding a maw. Huai tungtawn a kha hiai Lamka kha tua supply chain te khong. Ken thei vek kei chu, hiai vaite van lakna di mun tengteng khong maw, Imphal a hi na mun tuamtuam a kipat a kha. Huaite kha, ken kha, MLA bang hong chi leng, hi leng kha, huai supply chain pen kha, ei mite khut a control theihna dia kha pan hong la ding a, huai ban a vaite toh kicompete di. Vaite i chihte kha va kihawl khiak theilou ei chu. A ziak chu we have our own right, they have their own right. But we can compete one another. And huai tungtawn kha ei kha local mi ziak kha local min kha advantage kinei ei chu, local advantage om ei chu. Huaite zang siam di, huai chia a supply chain pen kha control di Imphal lam a kipat, huai chia Guwahati te, ahihkeileh mun tuamtuam a kipat a kha, company tuamtuam, agency tuamtuam te toh kha na hong kisem khawm ding chin. Huai tungtawn a kha, bang a en kha, hiai a, amaute toh hong kicompete zaw di. Vaite kha eite sang a lungsim uh hoih zaw tuanlou ei chu, a ka chihna in a pil zaw tuanlou. En kha vaite khong lau bawl maw. Huchi di lou. Amau hihtheih sang a en kihihtheih zaw di ei chu. Hard working maw, hileh poimoh di, nasep hat. Huai ban a kei kha international level a kha trade ana experience ta kei chu international trade. Kum 4 khong. Huai kha ka expertise ka hong zang khe ding a. Huai tungtawn a, hiai a state level, national level, international level a company tuamtuam te, huai ban a entrepreneurship maw, bangchi pat khiak dite, tuailaite khong train ding a, huai. Bang hiam poimoh, sumpi om kei leh loan kha government a kipat a maw, ngaihtuah khiak a huchia, hong pat sawm kei chu. Pa Khum, candidate tampi in BJP ticket mu ding ahilouleh SAO group te hilou midangte zong hi tou a maw. Chih dan om a, nang hi dan SAO group te hilouleh Thautawite'n support kha lou maw? Kei chu independent a hong ding kei chu. Independent. A ziak chu ken ideology kip tak nei khin. Maw. Huaiziak a diktatna hong dinpih. A dik, Pathian mitmuh a dik chu dik, a diklou chu diklou. Huaiziak a huai pen kha i gam i nam damna dia poimoh pen ahi chih ka theih ziak a kha. Huai hong dinpih, huaiziak a ken party poimoh lou. Huai ban ah independent a ding hong ding kei chu. Huaiziak a mipi, kei chu mipi vote a hong ding, hong chin sawm kei chu. Kua hiam, pawlpi vote hiam, pawlpi support ziak a ching ut lou. Beh support ziak a ching ut lou. Na theisiam hia? Mipi ziak a hong ding kei chu. Maw, huaiziak a kha kei kha independent a hong ding kei chu. Zomi politics, Zogam politics, ahihkeileh Zosuante politics. Maw, huai hong play ding pai nga. Ken, hong dinpih di bang ahia chih leh. Kei hong ching leng, huai Manipur Inpi a kong dinpih di bang ahia chih leh. Maw, bang ahia kong dinpih di. Hiai ka bial sung a mipite right, privilege. Maw, huai power pen chu ka politics. Party politics hilou chu. Hilou, mawngmawng in. I tangvalte khong kon support di hiai mun a vote hiai zah kon pe thei di uh chih khong gen kha ngai, offer khong pe ngai via leh. Huai a, hiai khopi sung hilou khonawl deuh maw. Huai kha kho nga, kho guk, kho sagih khong maw chu. Huaite lak a kha nidang a. Hiai candidate dangte'n kha. Huai lak a operation deuh, chi mai ni, operator, chi mai ni. Huaite kha contact un. Huai tungtawn a huaite'n kha sum pia un. Huai vote te kha, voter te 500, 500 khong pia un chia kha, lamai huai chu. Hileh, kei leh huai kha offer mu kei chu. Offer mu nga. Ahihleh ken ka dawn a chu. Kei chu, huchi dan te hi ut lou. Kei chu vote sum hon pe lou di. Kei a ding a platform hon pia un. Khoteng a, maw, mipi ka kimuh khawmpih theihna di. Mipite kiang a thu ka gen dia. Mipite kiang a thu ka gen dia. Maw, ka gen dia, huai bang a ka gen dia chih leh. Kong dinna ziak hoihtak in ka gen dia. Huai amau mimal chihna maw. Decision hon lak ding huai maw. Hon vote ut leh hon vote di uh, hon vote ut kei leh hon vote lou di uh. Sum a ken lei lou di. Ban ah, kei kha hiai mi zawng, mi genthei, mi tagahte. Huaite kha advantage a la ut lou, khem ut lou, ka suak leh sal a bawl ut lou. Amaute freedom hong pe dia hong ding ka hi. Huaiziak in amaute kha, kei khen ana, sum kon pe dia, kon vote di chih lou ken leisak lou di. Maw, huai kha, khelhna hi chih kha ken kha sinsak zaw di kei chu. Huaiziak a, sum hatna hiam, thauvui thautang hatna kha, ken, mi genthei mi tagah, mi mawlte, maw. Very weak society, huaite vote kha advantage a la lou himhim di. Ken chu amau kha, suahtakna, freedom, maw, vote to right uh kha, ken suhsak lou di. Huai kha, amau zalenna, humbittu dia kei hong ding zaw ka hi. Nang na hon din apat Lamka future kha bright mahmah hi. Kipak um e aw, Pa Khum. Kipak huai, kipak huai. Okay.